doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salutna neng ukot tama parminggu tadi manogoton martang yang mahita di bagasan rawat tabi martang yang mahita.
Amen. Maren de mahita sian buku ede 125 ayat sada saat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanon. Amen. Pos situtu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogon, manang akka namasa nuaing, manang akka narosogot, dang tarbain ni manirangi hita, sian haholongon ni debata namar hite-hite Kristus Yesus Tuhani. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, saya leon madihami haporseaon na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, topa marohana yas di bagas kami, jala paimbaru rohanami jala pasitong, saya pahot ma haporseaon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu 10 aludung Trinitatison imasian Rom 10 ayat 10 rodi ayat 10 sada. Ai rohaido porsea asa tuhati goran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon adidok suratido dang sipailaon nasana porsea di ibana atong rap mangindugugu mahita sian Tuhan dewata. Ali Tuhan dewata tayo pargugui mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen.
potima dosata na godangi di joloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham. Alani i umbahen di pangido hami saya sudati matur-turum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Isebe mangaluhon akana pinilit ni debata, debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangulu do, jala disiamu ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di hari Minggu 10 Dung Trinitatis dipilit sian Ester sia ayat 15 sahat rodi 10 sia tajahama marsikat soring. Nang di hari 14 bulan Adar marpungu do halak Yahudi akana di Susan jala dibunuhi di Susan 300 salak. Alai dang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Imana masa di hari 10 bulan Adar. Gabi marhasonangan nasida di hari 14 bulani. Gabi dibahen nasida mai ari panggalangan dohot lasni roha.
dibaheni angko halak Yahudi akan nama ringanan di akka huta pagaran hari 14 bulan Adar dibahen nasida hari lasni roha panggalangon dohot hari raya laos masih piringan nasida disi ganup tuale alena imasahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amen. Tidakon ma hapor sehaut dai songon na hina tidakon ni dongatta sahapor sehaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan natu mepalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga-begabean si Antondi perbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatan natu maun na bernit di pangumuman ni Silatus. Nama terpajal doi bana di hau pinarsilang. Natuan tuban utaro dung ditanom. Namulak mangulu di arepa tuluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundul tu siamuni debata Jehova. Amanai parguguna sohatu dosani. Isimai bana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, huri hato panihala Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangolun na soras suda. Amen. Shalom. Kabegema tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 3 Oktober 2020 sada. Parmingguon di Huriata HKBP Rawamangun, sadarion Minggu 3 Oktober 2020 sada, dohot udutna ganup minggu patupaot tama, dipukul onom 10 toluwip, dohot 10 tolu puluwip, dohot ketentuanna. Sada, daya tampung ni gereja holan 230 halak setiap parmingguon. 2, ruas nanaing marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Tolu, andorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi, dohot HKBP Rawamangun. 4, dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi.
Sude parmingguan di patupa tatap muka dohot live streaming. Partangyangan Week, Rabu 6 Oktober 2020 sada, pukul 10 siawip, patupaun ni huriatado partangyangan Week marhite live streaming atau di YouTube, sian gareja. Sude ruas ni huriata asa mandohoti partangyangani di Jabodetabek. Maka tindakon haporseaon manang pelajar sidi tahun ajaran 2020 sada sahat 2022. Naing pukaon ni huriatado pangajarion tu aka ianak kota na naing mandohoti maka tindakon haporseaon tahun ajaran 2020 sada sahat 2022. Aka syarat dohot hatotuan boima dijaha di harotas dikting manang di web HKBP Rawamangun. Pendaftaran ditutup tanggal 3 Oktober 2020 sada. Jala ibadah perdana rap dohot natoras 5 hari Sabtu sia Oktober 2020 sada pukul 10.30 WIB maringanan di gereja. Pelean tu dana pensiun. Mardomu tu surat ni Eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari tu dana pensiun HKBP di bulan Oktober dohot bulan November di Minggu Parjolo dohot patoluhon na dimulai di hari Minggu 3 Oktober 2020 sada manang sadarion papungu pelean dohita khusus tu dana pensiun HKBP rap tatang nyakon jala tadukung magerakan Rp1.000 asa kewajiban ni HKBP tu dana pensiuni boi hatop dilunasi. Kegiatan punguan manang seksi atau kategorial. Mulai Senin 4 Oktober 2020 sada, sudah aka kegiatan punguan seksi kategorial dimulai mas secara offline atau tatap muka. Jala kegiatan punguan seksi kategorial di Patupa masa hali 2 minggu. Sudah kegiatan Ikon Marbinoto Ketua Dewanna, jala di Paboa atau di informasihon matu sekretaris gereja. Rapot Huria. Sabtu 9 Oktober 2020 sada, pukul 10 sahat tu saplonom wib, patupaon ni huriatama rapot Huria, lau mengevaluasi program kerja dohot anggaran tahun 2020 sada, na didohoti di Sude Parhalado HKBP Rawamangun. Dewan, utusan kategorial manang seksi, badan audit, pengurus Yayasan Sinantam, Rawamangun Center, dohot 2 halak utusan WIK. Sudema peserta rapot hadir tepat waktu. Hari ulang tahun. Hari ulang tahun HUT HKBP 160 tahun. Kamis 7 Oktober 2020 sada, ima pesta ulang tahun HKBP 160 tahun. HKBP Distrik Walu DKI patupaon partangyangan ucapan syukur di Sopo Marpikir Kamis 7 Oktober 2020 sada, pukul 10.30 sahat tuna selesai, akka ruas nanaing mandohoti partangyangani, boima marhite channel YouTube New Kairos. Paborhaton dohot paujakon pandita. Hombar tu surat keputusan Eporus HKBP, taringot tumutasi pandita fungsional HKBP, Pandita Agustina Borusilitonga STH, pendeta fungsional HKBP Rawamangun, dimutasikan gabe pendeta fungsional di gereja HKBP Resort Duren Sawit, Jalanunga di Ojakon na di hari Minggu 26 September 2021, Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon STH, Uluan HKBP Rajek Sukatani, Resort Kutabumi, gabe pendeta fungsional di HKBP Rawamangun. Minggu 10 Oktober 2020 sada, pukul 10 WIB,
tapatupa do acara paborhaton dohot paujakon manang pisah sambut pandita fungsionali. Disude parmingguan disadari i papungu pelean do hita sipul jamita marhite amplop na pinarade ni huriata. Nanaing pasahau tota tu pandita Agustina Silitonga, tanda hamuliate otta tu nasida, dina mangula di huriata HKBP Rawamangun nasa lelengon. Jalaboido di pasahat marhite transfer tu nomor rekening sia 00000 2 pitu sia walu 5 pitu walu Bank Mandiri atas nama Agustina Silitonga. Sipul parmingguan dipatu padu acara ramah tamah di Gedung Timoteus. Pelayanan dewan-dewan. Sada, malam puji-pujian, seksi musik Dewan Marturia, patupaon malam puji-pujian hari Minggu sadarion, 3 Oktober 2020 sada pukul 10 siawib, live streaming marhite channel YouTube HKBP Rawamangun. 2. Bulan musik seksi musik. Seksi musik Dewan Marturia, naing patupaon bulan musik 2020 sada. Bulan musik di Patupa di bulan Oktober. Aka kegiatan boi madijaha di Harotas Tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Ruas natambah. Sada, keluarga Edison Boyle Lambok Sianipar SESH, dohot Sondang Boru Siahan AMD, rap dohot 2 halak yanak kon nasida, Rosian Gereja GKPI Jemaat Menteng Jakarta, alamat Cipinang Kebembem, Opat, nomor 10 Pisangan Timur, Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, Jongjong Mahamu. Dua, keluarga Batu Pantas Mauliate Lumban Gaol, dot Inata Rebeka Friska Parsaulion Lumban Toruan, rap dohot 2 halak yanak konna sida, Rosian HKBP Resort Cimanggis, alamat Jalan Layur, Kafling Sada 5 Opat Sia, Kelurahan Jati, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Opat, Perhubungan, Jongjong Mahamu. Mau lihat ya. Tuhatama nama masu nasida, gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni huria, tarlu mobima di jolo ni tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Dedi Octavianus Pardede, ruas ni GKPA Parlagutan Palembang, anak ni Amata Elsar Pardede, tubuh ni Inata Lasmi Rohani Borusormin, dohot Orwana, Yuliana Sari Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus, boru ni Amata Marolop Panjaitan, tubuh ni Inata Rosni Ida Boru Hutauruk. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Oktober 2020 sada, pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Namoding, nah di hari Sabtu 2 Oktober 2020 sada, nunga jumolo moding sahalak ama, ruas ni Huriata, Sintua Wesley Hasintongan Banjarnahor, umur 80 tahun, hina baluhon ni Inata Hisar Demakria, Boru Samosir, alamat Jalan Duren nomor 26 Utan Kayu, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhatama mangalehon hagogoon, dohot apul-apul tu keluarga namar sitaonon. Tambahan namar sahid, sada, Amang Roma Sirait, Wik Pisangan Gading Raya perawatan di rumah. 2. Joanne Kristi Rosmaulina Baban, Wik Rawamangun Tegalan, dirawat di Rumah Sakit Karolus. 3. Moni Nurmala Boru Simanjuntak, Wik Rawamangun Tegalan,
dirawat di persahabatan. Pelean dohot akka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama, barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta, bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriata, minggu sadariot. Mauliate. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhat dai. Amin. Huria na hinahulongan, di bagasan guarni Tuhat ta Jesus Kristus, turpu dihita di bagasan tikyon, Ima mingguta pasapuluwaluhon dung Trinitatis, imana sian Heber bidu 2, ayat naparjolo sahat rodi ayat 4. Songonom mahatana ujahahom madhita. Dibaheni naing mamuba gomosta maniop hata naung tabegi. Unang tung di bawah hok kita. Ay gari hata na hinahatahon ni akka suru-suruani gari hotdo. Jalanasa pangalosion dohot hatawison mangalap pamaloson na hubbar. Tagamon maadong dapot hapursata molo tatoison haluaon na segodangi. Pola do Tuhani makatahotca dimulanai jala momos di pasahat akan na ubegi sa tuhita ay dohot do debata makatidakon marhiti-hiti akatada dohot halongangan dohot ragam ni pambahenan haguguon neng marhiti-hiti to di parbadiang na sinagihonan na sinagihonon na guru lomo ni rohana. Ido sahat na, oras madihita amang dot tinang, tolong nomor minggu, oras madihita amang dot tinang, tidak tong, serana virtual hita tong, molo virtual per mingguan dangan dong mangalusi, song-songonima amanami inanami, na di bagasan bagas tabe, manang di pardalana pe, oras madihamutong. Saya didongani Tuhan mahita, madalani ari-arita. Tarlumubi itu akka, amanami, inanami, nang dongan na poso pe, na dibagasan persahiton.
humatok ma dilehot Tuhan hama malum ni parsahitoni. Amang dotinang di bagasan tikyon di pasah dohita haluaon. Songsongoni tu hala heber na di pangarato pe di pasah dotong haluaon. Jadi raptaruli dohita di haluaon na pinatupani tu hatta Yesus di bagasan ngulut. Di bagasan tikyon turput taon martaringo ma tu akka ihuton Kristus naung mangarato. Ihuton Kristus na siyan Jerusalem laho mangarato tuluat na asing. Dalam molo tu hita pe na dirawa mangunon, bui dodohonok kita tong ima huria diaspora. Marlapatan mai huria diaspora taluhut akka pangisi ni huria akka nasian. Hutan nabi borhat tu pangarat Tuhan. Bo asa ditongos suraton tu akka na di pangarat Tuhan. Ala sohot na sida di bagasan haporsyaon na dibuan na siyak kutai. Na dibuan siya Jerusalem. Dalam mungkin di bagasan turpukon, di paingo do. Tung macay holistik akka persoalan na niadopan ni nasida di pangarat Tuhan ni. Maragam na diadopan ni Tiuton Kristus di pangarat Tuhan nasida. Jaladung taida di bagasan turpukon, di paingot, di pasunggul homuse, diingatkan kembali, diberikan kembali pandangan tentang haluaon, pandangan tentang keselamatan yang dari Tuhan Yesus. Alana molo taida di masa-masa hati hai, awal-awal Masehi, tung mace gudang do akka haporsyaon. Sangat subur ketika itu pandangan-pandangan tentang kefilsafatan. Pandangan-pandangan tentang pemahaman yang di luar dari pemahaman Kristiani. Mana di bagasan tupukob laho di pasunggulhon nunga songod dia haporsyaon di tonga-tonga ni HKBP Rawamangun. Adong do pengaruh ni akka lingkungan. Adong do pengaruh ni akka perkarejon. Adong do pengaruh ni akka pergaulan. Na pada hok kita siap pangatusion hata ni debata. Naung tatatangion. Tiki dihuta na julu. Alam molo taida di bagasan turpukon kudang do masalah nasida. Di pangaleleon. Di parnguluan. Di akka pandangan manang haporsyaon na asing. Di akka ela-ela ni akka jolma na di bagasan pangaratuan ni. Marmacam, berbagai jenis kepercayaan, berbagai jenis kehidupan sosial, berbagai jenis tekanan yang dihadapi oleh pengikut Kristus, khususnya orang Ibrani pada saat itu, atau orang Yahudi pada saat itu. Sehingga mereka tidak
sepenuh hati lagi mempercayai dan mengikut Kristus. Jadi godang dona masa manginang hati hai dipaingok do tuna sida akan siuton Kristus. Dagu tahe ngiri nahi Tuhan miate ngasongono porsuk parnguluammu isuru do peho martangiang gari makatai pe dang tolakmu be dohok mahau dohot hami ujago do dewa nami ujago do dewi nami mangalehoko akan adinggan manggohi kebutuhan sehari-hari. Molotaida sangat holistik. Gangguan manang akka tekanan nasian pangaratuan. Mesti na dipasungkul hotu kita. Adong do gangguan nata adopi tung sahat kita tu pangaratuan. Adong do gangguan nama baik kita gabe muru holong nirohata. Sotung salah hita amang dot tinang. Hapor siaon taringot tutuhanipe bui mamola hita molo sodenggak kita meneliti. Molo sodenggak kita mamake hapor siaot tai. Laho mangatusi hata ni debata. Boy do hita papulik-pulikon dirita tudongat tanah asih. Rosya kuta berjudon tiki sekolah minggu hapa apil doi mana di liturgi sudi juara ada terus orang sada satu orang dua masuk mar remaja tinggal dutong parnguluanna masuk na posebulung dun tamat SMA lama tu Jakarta di utama akka haporsiaon na di daibana. Tumbula imana musi tu huta gabe asing pajakonna dohot parangi. Banyak orang yang datang dari kampung maupun yang ada di tempat ini, di pengerantauan ini. Ketika sudah masuk ke dalam perkumpulan-perkumpulan yang ada di luar, dia mengasingkan diri dari keluarga. Keluargamu sangat berdosa karena memakai ulos. Keluargamu berdosa karena memakan daging-daging yang tidak dibenarkan di Alkitab. Banyak hal yang kita dapat di perantauan ini yang membuat kita saling memisahkan diri. Dang mangulahon lomo ni roha. Dang pasahaton holong ni roha. Dan ketika telah hidup percaya di kepercayaan yang lain, melihat opungnya, melihat tulangnya, gak menarik gereja di HKBP, gak bisa angkat tangan. Gabe papulik-pulik diri ma dung diida hapor siaon na asing pangatusion na asing jala gudang domang dot tinang dung sahat di pangaratuan manang dung tubuh di pangaratuan nasalelengon jangan dong niat marsiajar taringot tuhatan ini bata
Alai molo dung sahat nasida marsiajar 3 bulan. Setelah dia telah belajar Alkitab perkumpulan selama 3 bulan sampai 6 bulan, dia seakan-akan mengerti dan mengaktualisasikan Alkitab menurut pemahamannya. Pemahaman ini juga yang ada ketika di zaman firman Tuhan kita ini. Banyak orang yang mau memecahkan. Banyak orang yang mau menyisihkan kita dari perkumpulan. Oma naikon taingo tamang dot tinang. Bohado haporsiaon nani memehon ni natuatuata. Bohado kepercayaan naung tatangihon hati-hai talestarihon jalah tak perbaharui marhite poda dohot aturan ni uriat. 7 Oktober nanengro nga 160 tahun HKBP marhite ulwata opo eporus. Di zaman yang canggih ini, HKBP ikut bertransformasi untuk meningkatkan pelayanan di tengah-tengah jemaat. Jadi HKBP tidak ketinggalan zaman. Ubah ini di bagasan saluhut akka pangatusion. Di bagasan saluhut akka haporsiaon, bohado hita dinalaho memelihara haporsiaon. Saluhut hata ni rebata tinggando nanaong tatangihon. Ale ingot di ayat sada nakin di do ikut teliti manat kita memahami hata ni rebata. Ala persoalan di hati-hai ima namar taringot tu keutuhan nih haporsiaon, keutuhan pengikut Kristus yang ada di perantauan yang hampir saja hilang dan sirna, dipengaruhi oleh lingkungan sekitar. Napa duahon namang dot tinang. On jok do mungkin tabegi. Jok do tatangihon. Ale parbueni naung tabegi doho tatangihon. Mungkin olodo munggil-unggil. Mungkin olodo hita tois haluaon na pinasahan ni Tuhan taji. Ala na pengaruh ni ngulu ni nasida dipengaruhi oleh filsafat, dipengaruhi oleh kepercayaan yang lain, dikejar-kejar oleh orang-orang yang benci dengan Kristus. Banyak hal faktor yang mempengaruhi mereka. Dan ketika itu para orang-orang Yahudi yang tidak menghendaki Yesus mengatakan Yesus adalah orang biasa yang sebagai anak tukang kayu. Apakah seorang anak tukang kayu dapat memberikan kehidupan? Omma songon sada hata hati-hai na membahin ganggu rohan nasida di tonga-tonga ni pangetusion. Taingok mamang betinang molo di pangaratuan tasongon hita di Jakartaon.
ikon tengok do pluralisme. Jadi hapor syokki tu audui, hapor syamu tu hodui. Jala ingot, molo tadok hapor syotai tu hita, baik kota tiup gomos. Alana pluralisme ni hutat tahun Jakarta, dang pola rarak dope tarsongon. Turpuk tahun. Dang pola gudang dope akka ateis hui dari Jakartaon. Ale piga-piga dong ngape ngahea Jepang au. Nasopor saya di Tuhan. Alai ditiki zaman itu turpuk tahun. Cuma saya gudang. Lebih dominan orang percaya kepada pikiran. Ala ateis haporsiaun na pikiran do. Orang ateis adalah orang yang mempercayai dirinya hadir melalui pikirannya. Mol di hutat tahun dang pola godang dope akasi songoni. Godang dope akka losok ni roha nama baik kita. Losok laho marsaor dohot Tuhan. Baheni losoki amang dot tinang dohot dongan na posubud. Tapadao asugari tolap pita. Tapamago siat tonga-tonga ni ngoluta. Ima nanaing odol honon ni turpuk tadi bagasa tikon. Pohado hapor syota amang dotang. Tung zaman sonari. 2 tahun kita di masa pandemik. Kok dope hita marhapor sya untuk tuhatai. Hapor sya na kuk itu hatai. Ala godang do hapor syaun hati hai. Tamandok tiuton Kristus do ibana hape daung. Jadi adong do pangatusio dinasida molo so berhasil siat Tuhanmu Yesus lului ma siana asik. Jadi adong haporsion ganda. Dalam artian tarsongon marjuji molo so dapok sianon pasianon. Jala di hutat tape siadong doi. Dijabu di bahem masilang ni Tuhan Yesus. Sapingna di bahem magabar ni Tuhan Yesus. Ala di gijang ni pituna di bahem do. Aka nasosi ulau ni. Tunglau parjabui marbadai mana dua ini. Jala mungkin adong kita naung hea manang sanga mempertahankan jabatan, mencari pekerjaan, laho tu akka namalawi, dok nakka namalo ate. Puasa di dok akka namalo, akka narawi, akka nasomalo ate. Karena somalo dotong. Ibi lau matu namalo. Ima tarsongon na didok ni Paulus. Didok ko na mangulu ho, hape na mate do ho. Tungso arong. Ulaon na dinggan, nago ngulu. Jadi hapor siyaw ni semacam topeng do. Di bagasan pardalanan ni. Asa sumandi ida jolma, omma nabi nain.
Asa suman diberkalak manibain. Asa suman dibereng dongan sahuta manabinain. Ima pandangan ni haporsiaon di tonga-tonga ni parngulpata. Jala di hati-hai surat Heberon di tongos do lahopahoton roha ni akkana porsia. Song-song ni di bagasan minggu tasadarion lahopaingotok kita haluaon na siya di bata. Danga dong haluaon na asing ni siyan sosian di bata. Jalan na parpudi yamang dotinang saida do tunga dilehod di bata saluhut holong na. Pola ma anak na nasasadai rotu portibion laho paluau kita marhite hama matena di hau binasila. Sa guru majalo do. Akan na porsia tidak ada yang dapat memperjuangkan keselamatannya. Jadi molo hea jut tabigi molo marguru malua, marguru sidi. Adong do songon sada pandangan yang sangat salah turun temurun. Molo dung malua, didok ma nasida menanggung dosanya sendiri. Hita nai gerejon dohok nai jebu, jangan dong tolak menanggung dosa tersendiri. Allah naung ditanggung pada Yesus. Mulai tahun naro unang pola tadok, sudah malu kau ya, sudah kau yang menanggung dosamu sendiri ya. Ibereng Tuhan Yesus kita sergidang. Mau tanggung dosamu nasaluh. Kita telah diselamatkan melalui darah Tuhan kita Yesus Kristus, melalui kematiannya di kayu salib. Sajalah mai yamang doti. Marhite saluhut pardalanan nadinggan di bagasan nguluta. Molo taulahon nadinggan, molo mardala kita hobar tulomoni rohana, ingok ma, itadda hamola teotado sudi bata. Allah naung itu busita di parade tu hita inganan na sundinggani. Jadi molo hamoraon kesenangan di portibion aka odeng doi. Uno ni parnguluan na pinasaha ni Tuhan Yesus, hanguluan na sorasudai. Seanggia ma di bagasan parnguluat tahun, unang targunga haporsyauta Allah mangalului aka odeng dohot parnguluan. Jadi dongani Tuhan mahita madalani ngulut tamang dotinang. Jala di pargugui mangulahon saluhut hatana di tonga-tonga ni ngulut. Amin martangnya kita. Upuji kami mahole Tuhan yang nasa roha dohot diri nami. Jala denggan ni basam dohot asin ni roha male Tuhan. Namandongani ngulu nami sahat tudikyon. Kudang do akka haporsyaon. Kudang do akka gangguan na diadopi kami di bagasan ngulu nami. Asi maroha male Tuhan, pargugui kami. Bahe matodimi na mangalian hagugo di kami. Laho mangalo sa luhut elang.
laho mangalo sa luhut akka tantangan na diadopi kami di bagasan perdalanan ni ngulu nami. Kata male Tuhan, nang hutang ihok kami di bagasan tikyon. Leho madihami habisuhon, ima dinalaho mangulahon. Jala pargukom mudo kami, molotung di bagasan hagaliok kami. Alat akas doale Tuhan, akan nagali do kami. Ima dinalaho maniop haporsion namyon. Olo do kami ale Tuhan tergugah di hal-hal na mabayan lasrohanami sa tokin. Olo do kami tergugah ale Tuhan di hal-hal na mambahen ngulu nami daw siyakko. Bahenia le Tuhan asi maroham kami. Marhite parmingguanon caruli mahame le Tuhan. Marhite habisuhon na baru na siyakko. Doho tagugun na baru. Asalam tangham ya le Tuhan. Madalani ngulu nami di bagasan na porsyon nami. Jalaho matoktongan le Tuhan. Mamasu-masu kami sa luhut na. Di sa luhut akka ulaon. Bagasa tikyon na le Tuhan martangyak kami. Turuas nami. Turuasmu. Dohot parhalado ni huriam male Tuhan. Na di bagasan habot ni roha. Di bagasan akka parsualan. Tarlumobi keluarga ni amanami naposo male Tuhan dua we Banjarnahor natuare le Tuhan aya lapo nasida siat tonga-tonga ni keluarga tentu sahali le Tuhan ikut di bagasan ilu dohot habuk ni roha keluarga apalagi tikyon romaho ale Tuhan marhiti to dimi ho matoktong mga puli na sida mga puli keluarga na tininggal hon ni amanami taposom amang situa we Banjarnahor yala ho matoktong ale Tuhan katuluson saluhut akka ulaon dinalaho manaruhon amanami tuinganan para dianan pasatok kinani. Di bagasa tikyon ale Tuhan martangyang dohami tu ruas ni huriam dohot parhalado ni huriam na di bagasan parsahiton. Imam amanami Bahder Tambunan yan Wik Cipinang Arga Simanjuntak yan Penggilingan amanami Tupak Hatorangan Panggabian yan Rawamangun Opat manami Tupal Nenggolan yan Jatinegara Kaum amanami Benny Daniel Marpau yan Jatinegara Kaum Nyonya Simarmata Boru Simangunsong yan Jatinegara Kaum Freddy Simatupang yan Ramangun Tegalan Nyonya Situa Lupaturuan Boru Tasoit yan Ramangun Tegalan Nyonya Situa Marbun Boru Nenggolan yan Ramangun Tegalan Siti Bonur Sianipar yan Ramangun Tegalan Ferdinandus Tampu Bolon sian Cipinang Nyonya Purba Borsitumorang sian Cipinang Katrin Saputri Napitupulu sian Cipinang Situa SP Hutasoit Rawamangun Tolu Nyonya Siaan Borsitanggang Rawamangun Sada Florida Boru Manalo Rawamangun Sada Las Maria Boru Panjaitan sian Penggilingan Naomi Boru Sianturi sian Penggilingan
Adar si Dabalok sian UKKM, KM si Hombing sian UKKM, Nyonya si Manjunta Boruna Pitupulu sian UKKM, Dame Herlina Sinaga sian UKKM, Kesiana Borutampu Bolon sian UKKM, Nyonya Sintua J Nenggolan Borusilalahi sian Rawasari Cempaka Putih, Tony Sitohang sian Pisangan Gading Raya, TP Simanjuntak sian Pisangan Gading Raya, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan sian Kampung Ambon, Roma Sirait sian Wik Pisangan Gading Raya, Joanne Kristi Rosmauli Nababan sian Ramangun Tegalan, Moni Nurmala Boru Simanjuntak sian Ramangun Tegalan, Ima Akka dongan nami ale Tuhan ruas ni huriam dohot parhalado ni huriam na di bagasan parsahiton. Hodo mual ni hamamalum ni parsahiton ale Tuhan ubah ini managam mahami di hamamalum ni parsahiton nanaing pasahatom mu tu akka dongan nami. Jala tuhami pe ale Tuhan na di bagasan hahipason Parbisuhi mahami ali Tuhan asalam jamot nami. Mangaradoti majagahon hahibason nami. Unang bahin lebar hanami ali Tuhan. Natape nunga di bagasan PPKM narenda di bagasan Tikyon. Parbisuhi mahami asaman jamoton saluhut akka hahibason nami. Pertanyaan kami oleh Tuhan, tuhuriam HKBP, atau kinari marningot di ari hatu tubuna. Pasu-pasu masa luhut parhala dodo ruas ni HKBP. Hatopan. Asa lamang herbang pakobasyon ni huriam HKBP, di tonga-tonga ni Portibion. Asa mardalan tulus oleh Tuhan. Tongon sada misi ni huriam gabi pasu-pasu tu Portibion. Tu koma le Tuhan na manabay habisuhon tu uluan nami. Tu Opu Eporus tu amang sekjen dohot tu tolu kepala departemen di tonga-tonga ni huriam HKBP. Asa tunga le Tuhan lamar sanga po marhite akka pakobasyon dohot akka pulau di tonga-tonga ni huriam. Asal marolop-olop sa luhut bangso mamuji pasangap poko ale Tuhan. Pabor hak mahami ale Tuhan siyan inganamon. Laho manopot akka ulon nami be. Asa margugu taruli hami dihabisuhon dohot padongan yommu di bagasan pardalanan ninguluna. Tong sahat di homang ulu namin itu. Pupuji kami mahomar hiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapa buguma peliata. Parede mahita siap bukwede onom ratus 30 siap. Go
peliata tu debata partang yang nahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasan na maliutus. Upasat tami masyan na nilehom mi tuhami, pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Puhai marohanami marhide-hide todim. Asalam hutadahami godang ni silehom-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mulyate tuho. Marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar. Say Roma harajon. Say South Malomo ni Roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa deron hanguluan siap ari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Bulak mahamu di bagasan dami jalo hamuma pasu-pasu siat debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midah. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuh. Jala di pasar honma. Damena tutodim. Horas, selamat hari Minggu madihita amang dotinang nunga di pasahat tuhita haluwaon nasian Tuhan di bata ta jaloma marhite pamujion tu di bata satung lamarolopolo pita madalani ngoluta siganupari salam sehat ma tuhatta ma madongani hita horas